ketika dibandingkan ahli ibadah dengan orang yang alim, ini tentu maksudnya adalah ahli ibadah dibanding dengan ahli ibadah tapi tidak berilmu, dibanding dengan orang alim saja itu masih utama orang alim. Wong ibadah tapi orang nganggo ilmu niku bahaya sekali ya, bahaya sekali. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Segala puji mari kita senantiasa panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia, taufik serta hidayahnya. Kita masih diberikan kesempatan untuk kembali bertemu, ngaji bareng, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini benar-benar mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita mulai dengan menghadiahkan Fatihah untuk muallif kitab ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan bagian berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab al-alim al-allamah asy-syaikh Muhammad Hashim Asy'ari al-Jumbangi wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi wa anwarihi wa asrarihi fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Ini pas di waqala sallallahu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan wis ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi, al ulama'u warathatul anbiya'i. Al ulama'u tawi pira-pira ulama wong alim iku warathatul anbiya'i, pira-pira pewarise para nabi. Wa hasbuka lan nyukupi ing sira bihadhihi darajati kelawan ikilah derajat apane majdan agunge wa fakhron lan kebanggaane. Ini masih membicarakan mengenai keutamaan ilmu dan orang yang punya ilmu. Nah, salah satu martabat kedudukan yang tinggi yang diberikan oleh Allah kepada para ahli ilmu atau ulama itu disebut sebagai warathatul anbiya. Orang yang memiliki atau yang mendapatkan warisan dari para nabi. Siapa ulama yang warathatul anbiya? Ora kabeh wong alim niku disebut sebagai warathatul anbiya. Jadi kalau di dalam pembahasan literatur yang lain itu dijelaskan ilmu itu ada dua macam. Ada namanya ilmul wirasah dan ada ilmu dirasah. Lah ulama sing jadi pewarise para nabi itu ulama yang sudah mendapatkan ilmul wirasah. Nek ilmu dirasah niku ilmu yang kita pelajari, kita mempengen tahu apa, kita baca buku, kita baca kitab,
Itu namanya ilmu dirosah. Kalau kita tidak membaca buku, ya habis ilmu kita. Itu namanya ilmu dirosah. Tapi kalau ilmu wirosah itu ilmu yang memang diwariskan oleh Allah kepada orang tersebut. Maka ada hadis yang mengatakan man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Sapa wonge sing ngamalke ilmu sing wis dingerteni, maka Allah akan mewariskan kepada dia ilmu yang dia belum ketahui. Artinya ilmune niku, ilmu wirasah itu seperti ilmu napa nggih? Iya, mirip ilmu laduni lah itu. Jadi sampan wis mondok pirang-pirang tahun aja terus menepuk dada iki lho warasatul ambiya, durung mesti. Ini sing disebut al ulama warasatul anbiya ya ulama sing memang entuk ilmu wirasah. Sing bangsa awak-awak dhewe niki paling ilmune ilmu napa? Dirasah nggih. Ilmu nek ora maca buku ora iso. Nggih. Nek ulama-ulama sepuh itu dulu, apalagi para generasinya Imam Ghazali, itu mereka itulah orang-orang yang seperti itu yang disebut al-ulama warasatul anbiya. Yang mereka itu misalkan Imam Nawawi itu hidupnya hanya sekitar 40 tahun. Tapi dia bisa nulis buku Al-Majmu', syarahnya Muhadzab, syarahnya Muslim, sekian besar. Iku nek 40 tahun umure guru SMK nggo nyalin wae kitabe tak gawa rene semene sampan salin 40 tahun urung rampung. Ya itu kenapa kok bisa nulis begitu? Karena dia mendapatkan apa? Ilmu wirasah. Ilmune iku napa niku mengalir deras dari Allah Subhanahu wa taala. Saya punya beberapa kisah ulama-ulama itu. Ada ulama namanya Ibnu Arabi. Ibnu Arabi itu salah satu ulama yang sangat kontroversial yang menulis kitab judulnya kitab Fususul Hikam. Itu beliau menceritakan DE niku nek nulis buku ora usah golek literatur apa maneh nganggo footnote. Ya toh, kesuwen. Beliau menulis Fususul Hikam itu kata beliau, saya ketika menulis ini saya didikte langsung oleh Kanjeng Nabi. Coba. Jadi nulis niku ndek napa niku Kanjeng Nabi rawuh ndikte. Sampan nek pas nulis ngono didikte apa setan maling to. Didikte Kanjeng Nabi, Masya Allah. Nah itulah, maka begitu tingginya derajatnya para ulama. Wa bihadhihi rutbati lan kelawan ikilah pangkat apane syarofan mulyane wa dzikron lan sebutane. Wa idza kana lan nalikane ana apa kelakuan ana iku larut bata ora ana pangkat iku maujud fauqon nubuwati ing dalem sak dhuwure pangkat kenabian fala syarafa mongko ora ana kemuliaan iku maujud fauqa syarafil wirasati ing dalem dhuwure kemuliaane marisi litil karutbati marang mengkono-mengkono pangkat. Maksudnya setelah derajat di depan Allah, derajat manusia di sisi Allah paling tinggi itu derajat kenabian, ya kan? Tidak ada derajat yang lebih tinggi daripada derajat nubuwah. Oleh karena itu
warisan derajat yang paling tinggi tentu adalah tidak ada warisan yang lebih mulia daripada warisan derajat kenabian. Artinya karena para ulama itu mendapatkan warisan derajatnya para nabi, itu begitu luhurnya derajatnya para ulama. Makanya kita sebagai anggota Jam'iyah Nahdlatul Ulama, kita ini harus benar-benar menghormati dan memuliakan para ulama. Siapa lagi yang akan menghormati para ulama kalau bukan orang-orang Nahdlatul Ulama? Sekarang ini banyak orang yang itu tadi ilmunya padahal baru ilmu dirosah we kadang-kadang durung rampung, eta wis ngelek-elek ulama-ulama sing ulama niku ulama-ulama top. Makanya organisasi kita namanya itu Nahdlatul Ulama, kebangkitan para ulama. Maka kalau kita sudah taslim untuk masuk di dalam anggota Nahdlatul Ulama, ya harus satu, menghormati para ulama, mengikuti aturannya para ulama, dan memuliakan para ulama yang memang mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghayatul ilmi, utawi katok-katoke ilmu. Katok niku ora kok katoke ilmu, katok niku apa? Ghayah itu puncak, ya puncak. Wa ghayatul ilmi, utawi puncake ilmu iku al-amalu, nglakoni bihi kelawan al ilmu. Jadi dalam Islam itu ilmu tidak hanya untuk pengetahuan, tapi ilmu harus digunakan sebagai dasar amaliyah kita. Nah, wau sudah saya sampaikan, wong kok gelem ngamalke ilmu sing dingerteni, Allah akan memberikan ilmu kepada dia yang belum dia ketahui. Hadisnya itu dalam kitab Al-Ghazali punya kitab judulnya itu Ar-Risalah Al-Laduniyah. Judul kitabnya itu Risalah tentang ilmu laduni. Kata beliau, bagaimana cara mendapatkan ilmu laduni? Salah satunya, ini tuntunannya hadis, yaitu man amila bima alima. Dalam satu riwayat warasahullahu ma lam ya'lam atau allamahullahu ma lam ya'lam. Barang siapa yang mengamalkan ilmu itu artinya ngerti nek salat iku wajib ya dilakoni. Ngerti nek napa niku nyolong niku haram ya ditinggal. Niku jenenge mengamalkan ilmu. Orang yang ngerti ilmu dan berupaya mengamalkan ilmunya, maka Allah akan menambahkan ilmunya dia tentang sesuatu yang dia belum ketahui. Itu rumusnya. Nah, awak dhewe niki lak ngaji bendina sing ngaji. Ya. Tapi jajal, mari kita periksa. Ilmu yang kita miliki ini sebenarnya sudah banyak toh. Tapi sing dilakoni pirang persen? Coba. Wis ngerti ana napa niku, ana dalil. Ayul amalil afdol, apa amal yang paling utama? As-sholatu ala waktiha. Iku wis ngerti kabeh. Ya, ngerti kabeh toh? Ora ana sing ora ngerti guru SMK gitu. Apa amal yang paling utama? Amal yang paling utama adalah sholat pada awal waktunya. Kabeh wong wis ngerti. Tapi siapa yang mengamalkan hadis ini? Ya. Karena ilmu kita tidak kita amalkan, kita tidak ditambah ilmunya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sudah tahu kalau
berbuat baik kepada sesama itu sangat dianjurkan. Ketemu teman itu diperintahkan untuk menebar senyum, sapa, ya kan. Ketemu koncone perengut. Nah, itu berarti tidak mengamalkan apa? Ilmu kita loh. Kalau kita tidak mengamalkan ilmu kita, berarti kita tidak akan ditambahi ilmunya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal puncak dari segala ilmu itu adalah amal, ya. Itu ada ketika kita SD MI itu ada mahfudhat tuh, apa namanya, al ilmu bila amalin kasyajari bila samrotin bila samrin. Ilmu tanpa amal itu seperti pohonnya subur tapi enggak berbuah, kaya kuwi. Klengkeng ku subure rak karuan tapi ora ana. Lho kuwi wong duwe ilmu tapi ora di amalno ya rupane ngono kuwi. Gitu. Gede wite subur tapi wong mesti komentar, wite apik tapi kok ya ora metu wae niku lho. Andaikan dia keluar buahnya alangkah indahnya. Kan begitu. Nah, ini apa namanya, ilmu yang sederhana seperti ini penting untuk kita perhatikan. Nah, kenapa kok ghayatul ilmi niku amal, li annahu kronos temene utahe amal iku samratuhu buahe ilmu, wa faidatul umri utawi faedahe umur. Oh ngeten, li annahu kronos temene amal iku samratuhu buahe ilmu, wa faidatul umri lan faedahe umur, wa zadul akhirati lan sangune akhirat. Mengamalkan ilmu itu dadi faedahnya umur. Umur niki nek ora diisi amal sing apik ya ora ana buahe apa-apa. Kita ini umur kita dari hari ke hari semakin terus berjalan. Ora krasa, ora krasa engko suwe-suwe lho. Kaya aku iki lho tibake kok wis 50 ya, masyaallah. 50 luwih, Ding. Tapi kita isik 6 ya. Ora krasa niku perasaan nom wae niku perasaan. Lho itu sampean nanti rasakan. Kalau umur kita tidak kita isi dengan aktivitas yang baik, nanti tiba-tiba itu sampean suatu saat sadar pas ngoco, lho mripat kok wis mulai ana kerut-kerut ya. Engko terus apa meneh no. Buka rambut wis mulai ana sing putih ya. Suwe-suwene meneh. Nek sampean lagi umur paling 30-an ya rata-rata ya. Oh, ngece. 20 tapi tua. Ngono ya. Lah nek sampean piro? Oh, 33 wis kaya swidak. Masyaallah. Langke umur niku wah wis ora krasa tenan, ora krasa. Sampeyan niku urip niki dijar-jarno kanggo napa niku perkara sing ora ana manfaate, kok tiba-tiba ketika mencapai usia tertentu wis kaget. Lah ya tiba wis semene ya, masyaallah. Padahal kata Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad ya, ini sering saya sampaikan dalam kitab Sabilul Iddikar, beliau mengatakan umur manusia itu yang penting adalah umur yang barokah ya. Umur barokah niku napa umur sing memang diisi dengan kebaikan-kebaikan. Ini untuk anak-anak muda seperti guru-guru ini ya, muda apa tua ini Bu? Ya, untuk guru-guru ini, anak-anak muda ini ada pelajaran menarik ya. Itu dalam Al-Qur'an ada ayat apa namanya, wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal
baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sungguh aku telah menciptakan manusia dalam penciptaan yang paling baik. Tapi sampean harus ingat, tsumma radadnahu asfala safilin. Perjalanan manusia itu nanti lama-lama Anda akan kembali kepada asfala safilin, kedudukan yang paling rendah. Dalam tafsir dikatakan salah satunya yaitu manusia suatu saat akan dikembalikan kepada usianya tua tapi perilakunya kembali seperti anak-anak bayi. Anak bayi ini napa? Ya ning panggonan napa? Ning gone ranjang terus ora iso ngopo-ngopo. Niku jenenge disebut dalam Al-Qur'an disebut ila ardhalil umur, kepada usia yang napa niku sampai usia yang mengandung kepayahan luar biasa. Maka kita berdoa mudah-mudahan ojo sampai sing dijaluk umur niku panjang tapi ojo sampai koyok ngono iku nggih to. Nek sampai kemudian urip bertahun-tahun ning ranjang, nguyuh ning kono, adus ning kono, mangan ning kono, ngising ning kono, naudzubillah ya. Karena itu ketika usia seperti itu kita sudah tidak bisa beramal. Ora iso wis ngamal apa wae ora iso. Mlaku nang masjid wis ora iso. Tapi kata Al-Quran illal ladzina amanu wa amilus solihat, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Maksudnya apa? Satu, kalau umur kita ketika masih muda seperti sampean ini, usia muda diisi dengan kebiasaan-kebiasaan yang baik. Wiridane niku salat 5 wektu, salat rawatib, wiridane maca Quran tiap bulan katam ping pira kene? Ping pisan tapi rombongan ya. Ya lumayan lah kan daripada enggak sama sekali. Ya toh. Oh, sebulan katam pisan masih yo rombongan, tapi lumayan. Itu nanti kalau orang itu sudah mencapai usia, bahkan dalam hadis dikatakan ketika Anda sakit, kita punya kebiasaan nek bar maghrib niku wiridan utawa ngaji utawa napa niku maca Quran. Sampeyan lara ora iso ngaji, ditulis karo malaikat iki guru SMK sing rajin ibadah niki. Niku pas lara dicatet wong iki krana lara ora ngaji, sakjane nek biasane ora lara piyambake napa ngaji, maka dicatat orang yang mengamalkan kebaikan. Itu manfaatnya mengisi usia dengan amal yang baik itu di situ. Nanti kalau tua sudah tidak bisa kuat ngibadah apa-apa karena kebiasaan kita ketika muda itu mengisi dengan kebaikan dicatat terus. Ya. Sampai mulang anak-anak dengan tulus, dengan ikhlas. Loro ora mulang niku kecatete niku mulang. Kecatete karo malaikat niku dicatet napa? Mulang. Mangkane niku amal itu adalah samratul ilmi, fawaidul napa niku wau umri wazadul akhirah. Faman mongko ta sapane wong iku dzafara merkoleh sapa man bihi kelawan amal, saida mongko bejo sapa man, waman lan utawi sapane wong fata kang pot sapa man hu ing amal, khosira mongko rugi sapa man. Walamma dzukira lan ing dalem nalikane den tutur indahu ana ngersane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa sing ditutur rajulani wong lanang loro. Ahaduhuma utawi salah sijine rajulani iku abidun ahli ibadah,
Wal akharu lan utawi sing weneh iku alimun wong sing alim. Suatu saat Kanjeng Nabi itu ditanya, artinya disebut di depan Kanjeng Nabi itu konteksnya mungkin ya ditanya mana yang lebih utama, orang ahli ibadah dibanding dengan orang alim. Qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi utawi kautamaane wong alim alal abidi ing atase wong sing ahli ngibadah iku kafadli kaya keutamaan ingsun ala adnakum ing atase luweh asor-asore sira kabeh. Ketika dibandingkan ahli ibadah dengan orang yang alim, ini tentu maksudnya adalah ahli ibadah dibanding dengan ahli ibadah tapi tidak berilmu, dibanding dengan orang alim saja itu masih utama orang alim. Wong ibadah tapi orang nganggo ilmu niku bahaya sekali ya, bahaya sekali. Ya, kita kalau baca kitab manakib itu, manakibnya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ketika Kanjeng Syekh Abdul Qadir itu malam-malam beliau riyadhah ditekani iblis tuh. Iblis kan terus ngomong ini, ya Abdul Qadir, wahai Abdul Qadir, aku sekarang membebaskan kamu untuk melakukan apa saja yang kamu mau dari kemaksiatan-kemaksiatan sudah halal bagi kamu karena kedudukanmu sudah tinggi. Karena Syekh Abdul Qadir itu orang yang alim, maka dia sadar. Setan ketika ngomong begitu itu dia ngaku aku iki pangeranmu, ya kan? Ya Abdul Qadir, ana rabbuk, aku pangeranmu. Aku saiki teko memberikan izin kepadamu, kamu boleh melakukan apa saja yang selama ini aku larang. Maka Syekh Abdul Qadir karena ilmunya itu dia sadar, dia tahu persis kalau dia Tuhan tidak mungkin Tuhan kok kemudian menghalalkan apa yang selama ini diharamkan. Akhirnya beliau sadar, beliau gampangannya itu terus jenggelek, langsung ngomong ikhsa ya la'in, ya kan, minggat kowe makhluk terlaknat. Akhirnya setan kabur dengan mengatakan najauta bi ilmika, kamu bisa selamat wahai Syekh Abdul Qadir karena kamu memiliki ilmu. Ya, niku kalau di kitab Nashaikhud Diniyah ini pun salah nih. Itu ada cerita juga perbandingan antara orang alim yang tidak ibadah dengan orang yang bodoh tapi ahli ibadah dengan orang alim yang tidak beribadah. Diceritakan oleh Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad lagi, ketika ada orang alim yang dia itu belum mengamalkan ilmunya tapi senangnya itu mabuk. Lalu dia itu dibisiki oleh orang dari dari luar pagar, dikatakan wis krana kowe wong alim, kowe mabuk terus ora apa-apa, halal ngono. Niku dibisiki ngoten. Kan pesta pora begitu kan? Loh. Iki bab mabuk kok guyu-guyu apa dari mabuk iki. Iku pembisiknya di luar sana itu kan krana kowe guru SMK misale to. Kowe oleh mabuk wong kowe levele wis guru. Tapi mergo dhek duwe ilmu, dia meskipun dia itu mabuk, dia paham. Ora iso, dhek malah ngambil pedang, sapa kowe ngomong ngono? Aku mabuk iki ora kok krana aku iki menganggap
menganggap khamr ini halal, ini karena saya memang lagi terjebak saja pada amal yang tidak baik. Minggat kowe diuyak wonge. Mergo ilmu itu yang kemudian membangkitkan kebaikan dia. Wong ahli ibadah orang nganggo ilmu niku bahaya sekali, bahaya sekali. Wah, lagi ngibadah sithik ngono bisikan-bisikan. Lah kuwi biasane wong ahli ibadah, ahli wiridan ora duwe ilmu niku engko terus akhirnya napa nek wis ketemu aneh-aneh ngaku nabi, ngaku dadi Jibril. Iku biasane wong sing ora duwe ilmu tapi sregep wiridan tok. Gitu. Mula wong wiridan barang niku ya kudu ana napa? Ilmune. Mula wong kok ahli ibadah ora ana ilmune itu bahaya sekali. Maka Nabi mengatakan keutamaan orang alim dibanding orang yang ahli ibadah tanpa ilmu itu seperti kedudukanku Nabi dibanding dengan orang yang paling rendah itu. Orang yang paling rendah. Artinya begitu tingginya orang yang punya ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iki 2/4 nanti saya selesai ya. Wa qala dawuh seneng mesti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku salaka ngambah sapa man torikon ing dalan, oleh ngambah mau yatlubu hale nyuprih utawa golek sapa man fihi ing dalem torikon, golek ilman ing suwijing ilmu, salaka mongko ngambahake sapa Allah Gusti Allah bihi ing man torikon ing dalan min turukil jannati saking pira-pira dalane swarga. Wong ngaji ngene iki padha karo awak dhewe lagi mlaku marang swarga. Masyaallah nggih. Ngaji sak jam ganjarane padha karo salat sunnah 100 rakaat. Wah, sampean tahu ana sing salat sunnah 100 rakaat. Traweh guru SMK NU traweh 8. Iku nek ning ndi ora kene tok. Tapi sing paling parah kene. Guru SMK NU itu traweh 8. Kenapa? Ya diskon 60%. Kan dari 20% jadi 8 diskon berapa? 60%. Wah iku sampean salat 20 rakaat wis jenuh rak karuan. Iki ngaji ini karena mulyanya ilmu. Ngaji niat sing apik lungguh lho sak jam niku luwih apik tenimbang salat sunnah 100 rakaat. Lah wong sampean mlaku menuju ke tempat majelis ilmu iku padha karo salakatori kon ilal jannah, padha karo mlaku ngambah dalan marang swarga. Masya Allah. Oke. Malah ini nanti di bagian belakang itu banyak keterangan. Mbah Hasyim menyebutkan banyak hadis, sampai ada kata-kata andaikan pahalanya majelis ilmu itu ditampakkan oleh Allah kepada kita, kata Mbah Hasyim, orang semuanya akan berebut untuk datang ke majelis ilmu sampai dia akan mengorbankan pangkatnya, mengorbankan kedudukannya, ditinggal kabeh krono arep ngaji. Niku karena hebatnya napa? Ilmu. Berarti sampean termasuk hebat niki. Mulange ditinggal. Kanggo ngaji.
Enggak nggih. Maksudnya wis rampung kabeh terus napa niku do ngaji niku karena sampean ngerti keutamaane majelis ilmu. Jadi orang menempuh majelis ilmu, majelis yang akan mengantarkan kita ke surga. Tidak ada yang bisa mengantarkan kita ke surga tanpa ilmu. Ngibadah nek ora ana ilmune ya ora ketampa, salat ora ana ilmune ya ora ketampa, thaharah ora ana ilmune ya nggih mboten saged, kabeh pokoke kudu nganggo ngilmu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, thalabul ilmi utawi golek ilmu iku faridhatun. Faridhatun itu sighah mubalaghah dari kata fardun. Faridhatun mulane niki nek terjemahan niku banget fardune, ora mung fardhu tok. Faridhah itu artinya mencari ilmu itu sangat-sangat fardu. Fardu iku wis salat wae mung fardu tok, ya kan? Salat itu fardu. Tapi thalabul ilmi dikatakan oleh Kanjeng Nabi faridhatun, sangat-sangat fardu. Kenapa? Karena ilmu itu menjadi dasar semuanya. Salat tanpa ilmu tidak akan bisa benar. Makanya orang menuntut ilmu itu faridhah, sangat-sangat fardu. Fardu bahasa Arab, orang Indonesia bahasanya menjadi perlu. Perlu itu aslinya nama fardu, ya kan. Kita perlu mencari ilmu, tapi perlu itu ya tentu maknanya dalam bahasa Indonesia sudah beda dengan fardu. Faridhatun itu namanya sighah mubalaghah dari lafal fardun, sangat-sangat fardu. Ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin lan wong Islam wadon. Ini menurut catatan para ahli hadis sebenarnya nggih nyuwun sewu niki menurut catatan para ahli hadis, hadis thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin niku sing sahih niku sing tanpa wa muslimatin. Sing tanpa wa muslimatin. Sebab sebagian ulama hadis mengatakan tambahan wa muslimatin itu disebut sebagai hadis yang mudraj. Hadis mudraj itu hadis yang disisipkan satu atau dua kata oleh perawi. Lah kalau kulli muslimin saben-saben wong muslim tanpa menyebut muslimah itu kalau di dalam nas-nas agama perintah yang untuk laki-laki itu biasanya selalu mencakup perempuan. Tapi nek perintah kepada perempuan tidak mencakup laki-laki. Perintah dalam Al-Quran kan misalnya sholat, aqimus sholah, aqimu itu kan artinya dirikanlah oleh kamu laki-laki. Itu kalau orang mau ngeyel, ini yang diperintahkan oleh Quran, ini hanya laki-laki. Ya kan, kalau perempuan harusnya aqimi, ya. Dirikanlah sholat oleh kamu perempuan, ya kan. Jadi karena itu maka kata ala kulli muslimin itu sudah cukup untuk menyangkut juga kaum perempuan, artinya laki-laki maupun perempuan sama-sama diwajibkan menuntut ilmu. Wa talibul ilmi utawi wong kang nuntut ilmu iku yastaghfiru nyuwunake ngapura lahu marang talibil ilmi sapa kullu syai'in saben suwiji-wiji hattal huti fil bahri sehingga iwak luh itu ya iwak laut fil bahri ing dalam laut. Coba kita ngaji begini, semua ikan di laut ini lagi beristighfar, ya Allah, muga-muga kayak guru-guru SMK sing dosane akeh-akeh di ngapura iku iwak sing ndongakno.
Sampeyan ngaji lho, mulai mau tek ngaji, wa talibul ilmi yastaghfiru lahu napa? Kullu syai'in hattal hut fil bahri. Binatang-binatang, ikan-ikan di laut itu semuanya mengistighfarkan kita. Masya Allah. Mulane wah wong ngaji niku manfaate luar biasa. Dosane lho dijalukno ngapura kalau iwak. Saya baca dalam keterangan syarah hadis tentang ini, kenapa kok Nabi mengatakan hattal hut, ya, sampai pada ikan yang ikut beristighfar. Kok tidak disebut misalkan hattal ghanam atau hattal napa misale baqarah atau hatta napa misale ayam niku napa hatta dajajah. Apa rahasianya? Ini dijelaskan oleh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Beliau mengatakan, inilah keistimewaan dawuhnya Kanjeng Nabi. Kalau Anda perhatikan, ikan itu, ikan apa yang punya lidah? Ada enggak ibu-ibu yang biasa masak, nah, tok niteni ada yang ada lidahnya enggak? Lele ada lidahnya enggak, Bu? Enggak ada. Iya kumise. Sing tak takoki lidah kok. Rak genah iki. Lele itu ndak ada lidahnya. Bandeng ada ndak lidahnya? Semua ikan insya Allah ndak ada lidahnya. Artinya apa? Binatang yang tidak punya lidah tidak akan pernah bisa mengeluarkan suara. Manuk itu suarane apik, sampean potong lidahe cicak rawa, wak lidahe potong mangap-mangap tok. Ora iso ngomong. Lho nggih. Gitu. Kita bisa ngomong ini kan karena punya lidah. Sopo sing gelem uji coba? Gitu. Ojo kok digunting wis dicepit wae nganggo napa niku klip niku lho. Kak. Ya. Ora iso. Loh, maknanya apa? Maknanya kok Kanjeng Nabi mengatakan orang mencari ilmu itu diistighfarkan hatta oleh ikan. Artinya apa? Ikan yang tidak punya lidah saja beristighfar. Berarti kullu syai'in itu apa? Kullu syai'in berarti semuanya. Orang yang mencari ilmu itu semuanya memintakan ampun kepada kita. Sampai ikan, binatang yang tidak punya lidah saja saking senenge karo wong sing golek napa ilmu niku beristighfar untuk kita. Allah, luar biasa. Dan jajal sampean titeni ngono ketemu iwak sing ana ilate gawa nggonku. Tak insyaallah ora ana iwak sing ana ilate. Hah? Ajaib nek ana welut belut ada ndak? Ndak ada toh. Nek ular bukan iwak, ana ilate. Iwak ular. Nah, belut ndak ada. Ndak ada. Nah, itu hebatnya itu, wah itu Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah itu ya kok sampai mikir sampai ke situ. Saya membaca penjelasan hadis itu ya, wah ini luar biasa Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku ghoda budalan esuk sapa man li talabil ilmi krana nyuprih marang ilmu, salat mongko nyuwunake ngapura utawa ndongaake. Salat itu artinya membacakan sholawat. Nak sholawat saka malaikat iku artine njalukno ngapura.
Kan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sholawat nek saking Allah niku artine mencurahkan rahmat. Nek sholawate malaikat iku artine njalukno napa? Ngapura. Mulane teng mriki dimaknai sholat alaihi al malaikatu, dimaknani sholat nyuwunake ngapura alaihi ing atase man sapa al malaikatu para malaikat. Oh malaikat iwak kabeh njalukno ngapura. Masya Allah wong ngaji ini ganjarane luar biasa. Ya Allah. Wa burika lan diparingi berkah sapa lahuman fi ma'isyati ing dalem pengupo jiwa. Nek wong mbiyen maknane pengupo jiwa niku artinya penghidupan. Ekonomine diparingi berkah. Wah pas niki. Tanggal 10 pas gajian. Iki berarti maju gajian iki. Oh mundur hari Senin. Ngajine maju. Wah apik iki. Men berkah ya toh. Oh ternyata golek ilmu niku marai berkah maisae lho. Ya Allah. Arep gajian wae ngaji dhisik. Oh iki sing marai berkah lho, aja gemen-gemen iki. Oh aja mbok kira wah mula sing ngaji isih rada napa niku isih rada ora ikhlas ngono diikhlasno iki lho paedahe niki. Gitu. Paedahe niki men rezekine napa? Berkah. Wong golek ilmu niku marai maisae berkah. Masya Allah pas iki. Wah. Pas gajian kok pas ngaji insyaallah berkah. Allahumma amin. Oh iya. Ya ngaji terus ben berkah terus. Nek gajian ya sewulan sepisan berkahe mengucur terus Allahumma amin. Sing jenenge berkah niku nggih. Berkah niku kita tidak berkah niku sesuatu sing ora ketok tapi nyata. Lho nggih, sampean rasakno wae. Wong berkah itu ora mesti ketok jenggereng napa jiku rupa barang niku mboten. Berkah niku saya punya kitab judulnya itu Al Barokah 300 bicara tentang berkah. Kata ulama, berkah itu adalah sesuatu yang tidak kelihatan tapi nyata. Aneh toh? Ora ketok tapi nyata. Sampean bisa memberi contoh sesuatu yang tidak kelihatan tapi nyata apa? Hah? Apa? Hah? Iya, ora ketok tapi nyata. Rasa cinta misalkan. Oh, cinta itu mana cinta itu? Cinta apa? Cinta itu abstrak. Tapi nyoto. Wong nek lagi cinta kangen niku wah wis masya Allah itu. Itu. Angel. Wong nek selagi cinta kandhanane angel itu. Itu. Apa maneh sing dicintai lunga. Wah. Ora genah itu. Lho. Ana sing kaya ngene iki ana kene. Masya Allah. Iku ora ketok cinta iku tapi nyata. Berkah yang ngono, berkah iku nyata tapi enggak kelihatan. Ana wong napa niku sing jenenge rezeki berkah niku mungkin wujude sithik. Tapi nek berkah niku ya Masya Allah. Delalah niku ya wis delalah niku apa-apane niku apik ya toh. Ana wong duweke gajine pirang-pirang puluh yuta tapi nek ora berkah niku delalah ana wae. Engko terus duwe entek dhewe mbuh ora jelas. Ya toh, ora jelas. Tapi nek berkah niku insyaallah pun awak yo delalah waras alhamdulillah. Bojo yo waras. Napa sehat, wah wis
Pokoke muga-muga kelawan barokahe napa golek ngilmu ma'isyah kula zaman paringi berkah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man ghada ilal masjid wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.